Nyoe kan nyang meurunoe. Meusti tateupeue peue nyang ka teujadi ateueh geutanyoe. Peue peunyakét bansa geutanyoe nyang payah tapaham beutôi-beutôi. Mana reuti bang ubat? Oleh sebab nyan, peue nyang geutanyoe meurunoe inoe, peue nyang geutanyoe peubuet inoe, nyang kheun gob peue nyoe no nonsense. Kon nyang meukra keunoe. Meuhai that tabayeue bak dayah peugöt peue nyoe. Hék that ta-usaha. Pakon tatem nyoe mandum? Karena tujuan geutanyoe suci lagèe nyan. Ureueng lagèe lôn nyoe hana lôn keuneuk udép. Leubeh sibèe goe, bèe goe maté nibak ijajah Jawa. Nyan kan buet mustahil luar biasa that, indatu nyoe mandum, mandum lagèe nyan. Geutanyoe nyang ka ganjé mita tem teumah Jawa. Nampak kan? Udép geutanyoe hana yum, jaweueng geutanyoe nyoe hana yum saboh manoe. Meunyo hana tapeuseulamat peue nyang ka geupeudong lé indatu. Udép geutanyoe sibagai bansa jajahan gob nyoe hana yum. Leubeh gob bèk taudép. Meunyo tateupeue arti keumuliaan. Ureueng nanggroe hana jiteupeue-teupeue ka ipeurunoe lé Jawa. Buka keuh. Nyoe gata ka trok keunoe nyoe meurunoe nyoe. Watèe peue keumai dapeuet talé Jawa? Pakriban keumai. Lagèe geutanyoe tasidék droe teutap tapeugah analisa, tapuléh peue peunyakét nyoe. Meunan cit geutanyoe ka tasipat Jawa nyan. Ka tapeuduek dalam céng jih, dek na geuho jih. Dek na yum Jawa nyan, dek na beuhe jih, meunan jih péng pané péng jih. Jawa jih ureueng gasien, mantong gasien lagèe jameun. Pakon jih kaya, péng gata ka jicok, ka tajok. Ubena Jawa nyang duek di Aceh nyan, rumoh jih, muto jih, kantô jih, atra gata mandum. Pakon gata meuteum bayeue meurak. Pakon nyang tapak lé, pakon hana taduek muto. Karena ka muto dah ka tajok bak jih. Han tajieb cok pulang lé. Watèe tanang jaweueng nyan langkeh gata. Atau payah peupanyang, lagèe peupanyang visa, lagèe peupanyang paspor bak Jawa. Jaweueng nyan ka tateupeue meunyo geutanyoe ureueng Islam bak Tuhan. Geutanyoe gohlom maté di watèe tu aja. Geutanyoe hana maté karena tajak muprang. Ka ya? Geutanyoe maté watèe tu aja. Ureueng nyoe payah pai keulayi, kaya perang tabi. Nyoe ileumèe nyang ka gadôh. Ileumèe indatu nyoe, tapi lé geutanyoe hana tajak pakoe lé. Tajak meukiblat keudéh ubak keureupok. Udéh u Jawa. Tajak meukiblat u timu, kon lé u barat. Kon lé u kiblat. Nyang keuh, trok na ureueng Aceh. Ilèe kon geutanyoe bangga taboh nan Seuramoe Mekah, ureueng Jawa, Sulawesi, i Maluku, watèe seumayang meusti han keu u barat, u Aceh. Nyoe ka, geutanyoe mantong taseumayang keu u barat, tapi peue nyang peurintah taseutôt keudéh keu u timu di bak Jawa, ka nyan? Tanyoe hana teurasa sapeue, hana teurasa hana patôt. Sabab dumpeue ka gabai. Urat saraf ka abéh, ka abéh hanco.